Skripsi belum kelar, deadline tugas pun makin dekat. Kadang ada aja gangguan itu terduga. Badan mulai gak fit, batuk lah, tenggorokan pun mulai gak nyaman. Untung aku selalu bawa madu Gurafit kemana-mana. Gurafit tuh solusi cepat dan kilat buat aku. Biar bisa stabilin semangat dan juga tenaga. Cara minumnya pun gampang, cukup tuang 1 sendok makan madu, lalu minum dan rasakan kenyamanannya di tenggorokan. Deadline aman, tenggorokan pun nyaman. Cobain juga madu Gurafit, tersedia di apotek terdekat, toko obat herbal, ataupun klik linknya ya. Madu Gurafit, redakan batuk, legakan nafas.